Bunot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 5 minutos makalampas ang alas 8 ng pagkaaga. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. This Sunday Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga, direct from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. For glory to our Lord Almighty, for His divine grace, mercy, and protection for us, through the intercession of Our Lady of Peña Francia, offered by the following Mass sponsors: Captain and Mrs. Ramon and Lucy Sparcia, Santa Elena Baras, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Larry and Helen Stein of Nero, Nevada, USA. Gia's Cafe, cozy Italian-inspired cafe that serves coffee, pasta, and gelato, and home of the original Gelato Gia, located at Apo Drive, Naga City. Vatican Band and Architect, owned and managed by Honorable Patek Rica Frente, Barangay Kagawad, Lordesiang, Nabua, Camarines Sur. Erwin J. Villano, Local Government Operations Officer 5, OIC, MLGOO, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Junjun and Jocelyn Quiapo and family of USA. FX License Sound, owned and managed by Johnny Scuro, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and family, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter Longasa and family, Nabua, Camarines Sur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued Mass sponsors, may the perpetual protection and eternal blessings of the Lord be with us, now and ever. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabcol, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Kung palumipat siya, Hello Bright Bar Blue. Isa lang palan yan, Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung palumipat siya, Hello Bright Bar Blue. Isa lang palan yan.
trusted ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Guard Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to- Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahig. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. You need toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. You need toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. You need Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asin Platica ni Paracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Paracena. Mga tugang Diyos, marhay na aga po sa Indo Boss. Pet sa uno kita kan bulan na Enero, taon 2025 na po kita. Happy New Year sa gabos na mga paraantabay niya to. Sana maging masagana sa tuya gabos na taon na ini. Manibagong hamon na naman sa lambang saro. Sa indang pang-oral daw na pagkabuhay. Diba may mga wish pa na ngaya sana unya na taon magkajowa na ako. Sa mga mayo pang jowa. Kaya ang pigalat kan mga mayo pang jowa so magkajowa ngunya na taon. Matindi ang wish pag-arog po kaya. Kundi
ang wish ko man sa buhay, mientras po kitang nabubuhay, pero minsan ang healthy. Sabi baga kaya na health is wealth. Anon taman, ang mga yaman, digdi sa kinaaban, kunan sa tuyang salud, nagmamati nin kasakitan. Lang kita malingaw sa kagurangnan na talagang iyo ang nagtataw sa tuya nin halawig na buhay. Nagtataw sa tuya nin magayo na pagmati. Kaso ka man mayaman, makwarta, kung permi kang nakaratay, yaon ka sa ospital, mauubos na ang yaman mong yan. Kakaday mo man yan madadara, digdi po sa kinaaban. Pagyaon ka na duman sa ikaduwang buhay. Kaya kadakol ngunyan kan mga nagahangad na namanin na panibagong paglaom. Taon-taon ngayon, New Year's resolution ko, dahil na ako maparainom, dahil na ako mapara sigarilyo. Minsan, dahil man po yan nahahali sa buhay kan sarong tao, kung talagang gustong gibuhon, mga resolusyon na yan, ano taday mangyari? Nasa tao man sa nakayaan, kung ano ang sa imong wish. Itong iba, mga bilog ngayang prutas, ay, mayo man nga dyan ang swerte, sabi kan iba. Ang swerte nga, maghinguha ka maghigos, pero kung hugakon ka nga, mayo ka man swerteng gayo. Yan lang. Totoo po ang kasabihan na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ano, nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat Karandang Philip. Maray na pagkaga sa Gabos. Happy New Year sa imo Karandang Philip. And sa Gabos na mga nagkantabay sa tuya sa RTM DCKI Iriga. Naman sa mga terminyatong katuwang, salamat sa Indo. And Happy New Year. Lugod lagi sa mga Karandang Philip ang paglaog kay pong bagong taon. Hindi pala na 2025, year of the snake, Karandang Philip. Pero, sa tuyang informasyon, kung kailan ang makusog na pagbago ng karauran, kung baga kan Pasko, asin na pagsabat niya to kan bagong taon, pero minalang na mauran ang kamukakan kan panahon, medyo limitado sa mga nagpaputok karon ng Philip. Maski na nani, alas 12, kaso bangging matanga, talagang labo-labuan na dadadangog na itong paputok sa kapalibutan. Pero dahil nagaloy, bakong araw kan mga nakaaging taon na maski alauna na naamay na pagkaaga, may mga nagpuputok pa karon ng Philip. Ay, kay tunganin, naabot yan sa alas 3, nin mag-umagahon, kundi ganyan, garotios talaga ang tao. Iyo, para sa nagtipid, sa Binagyo, na Bicol, yaw nitong peligro kan paputok, para maninda na posibleng sindang maputokan. Imbes na ibakal paputok, ang sabi kan PNP, dapat ngaya mag-create na lang ng ibang na halimbawa, Torotot, 20 pesos ang karumidas, Liguanin G, pwede na to. Pero ito mga matutusog na klase ng paputok, o na ito mga pinagbabawal, araw kan boga, ini ang mga naging target karon ng Philip. Malangan ni kasud nasa lagpas 2,000, nasa lagpas 2,000 na pidaso ng boga ang pinagrunok duman sa laog kan campus in Ola. Hali na ini sa mga inday na lugar kan Bicol. Siyempre kay banan ito mga nagkaroon fiskar na boga digbi sa laog kan Camarines Sur. Asin sa pinagpaliwas kan PNP, ngunya na aga pinag-antabayan ko itong updated na report ninda kung sila itong mga nagka-taramaan, mga injured for medyo katuputok. Maski anong pangapudan kan gobyerno, may mga nagpapubudan ang kababayan ta, nagpapaputok man giraray. Maski na nga itong mga... Ako dahil lamang ako nagpaputok. Marayan, tawaranin tinamaan karon ng Philip. And ining mga pwesto nga ni kan paputok dyan sa Ciudad Caniriga sa dating Filtranco Terminal,
sabi nito na kauleta, medyo kaya matumal at pera sa Sabian Quran, mga prioridad kan kababayan ka, magbakal na ng pagkakan o kaya magturuto. Pero ito mga makukusog na papusok pa niya, mahal-mahal man pati ang presyo. Makihan pinagtutugutan. Pero ito mga pinaglista, publiko ka ng otoridad na mga bawal, talagang bawal. And sa... So, paputok ko kaya, abo man paputokon? Siguro may ibang kuyan panahon na pwedeng paputokon karon ng Philip. Baka gusto sa ibang pagkakataon ba ko kasubang sa pagkabat ka ng bagong taon. Sa pinag-report ng PNP, ito kita kan total na 15 na fireworks-related injuries. Dahil pa ini kaibanan itong kasubang sa pagkabat ka ng bagong taon. At sinihaning makamundo lang sa itong pinaka-homin na naging biktima, ini karandang Philip na sa 3 anyos pasana. Meaning, dahil na siya itong makakagibo kan mismo pagpaputok, kundi tinamaan kan paputok. Ini kung nasambit ng aki makaharap. Kung sabihin na, yaon po ining kabali ini sa 15 fireworks-related injuries. Kadakilan sa mga injuries, sabi kan PNP, iyo po ang kuyan, mga gamit kan improvised fireworks, kay banan dyan ang boga and 5-star crackers. Ang nasabit ang record, po nini kan December 24 has pa lang, persa 30. O, dahil kung anong alam kay banan itong kasuudma, has pa sa pagsabat kan bagong taon. Sa probinsya Kanalbay, sa Rodges anyos na ikan inawatan ang pinamaanin paputok. Kung sa'in na ini nga di aniyang na mo niyang pinagbulong for medyo po ini sa 5-star. And sa Kamaralisura, yaman po ang fireworks-related incident. Kung sa'in mga tinamaan baga sa mata, ang mga biktima, kaya bagay di ang napagpagkaso kanina mga aki na lalaki, edad 8 sundong 15 anyos, naggamit sa buhat kay ning boga. And ini nga ni pinagdaram sa Bicol Medical Center. Kasod masabi ka Department of Health, itong yan sa Campus Simeola, talagang handam ang saindang mga kagamitan, ang hospital na pwedeng darahan kan mga magkakarulugadan for medyo sa paputok. So, yan karon na Philip, ining record, dahil pa rin ko yan updated sa Garo Perez man itong gabos. Maaraman talagang kung pero talagang parang kagabsan na naging biktima kan fireworks, itong mga firecrackers na ini, barang dyan ang paborito kan mga akiya, maski kan mga gurang, ini pong boga. So, maaraman pa yan, puro at yan sana. Gigan pa location, yan ang sakuyang dagdag na informasyon, Glenda Diares. Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Ako may kapot na ako kan mga naputukan. Si Ate Glenn mayo pang bilang kaya kan mga naputukan Pero puyat pa si Ate Glenn. Sibutan ko nag-upload na si Ate Glenn dahil ko pati naipabisto sa kuyang mga partner digdiya. Kay Ma'am Palanyato sa Lado Technical, si Chave na Obra, sa information si Ricky Sagayap. Duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Yun na kayang ma-report si Ate Glenn, linalabo-labo ko na nganing masagana ang buhay. Terming hayahay ang buhay. Hey, kumusta man pala dyan po sa Masuso Spring Resort and Reception Hall? Ki Manoy Romer Robles, asin man ki Manay Silita. Siyempre ki Considaday Robles Azanza.
Tapos ki Ate Milet Moralio. Uya po na listahan ka na Philippine National Police. Dapit digdi sa mga improvised cannons o boga sa Camarines Sur na nag-abot na sa 267 pidaso na kukumpiskar ka na ipinaluwas kan Camarines Sur Police Provincial Office and report. Pagkakakumpiskar kan 267 pedaso kan improvised cannon so boga hali sa manibaybang banwaan digdi sa naunang bitan ng probinsya. Ang mga operasyon na pinagsagibo bilang parte kan kampanya laban sa mga illegal na paputok na talagang naiwasan ka na sa tuyang mga kababayan na gamiton ang sinambit ng paputok o ining buga. Kaya dakol man ang na-aksidente sin nagkaigwanin mga danyos sa indang salud, lalong-lalo na sa mga komunidad. Sigun sa Camarines Sur Police Provincial Office na operasyon kan mga pulis and parte kan kamauutan kan Philippine National Police na mapatinir an kumbaga kaayusan na sin kaligtasan kan mga namamanwaan. Pinag-ingganyo manindaan publiko na mag-iwas sa paggamit kan boga, ano taday nakaiwas. Ang iba pang illegal na paputok na pwedeng magdaranin na danyos. Imbes pinag-aabisuhan ang mga tao na mag-celebrar nin ligtas sa sin maugmang bagong taon gamit ang mga alternatibong paagi para sa anuman na report o impormasyon dapit sa paggibo asin pagpapabakal, paggamit kan boga, pwedeng makipag-koordinar sa pinakaraning hepatura kan PNP. Alangan man yan kung tanganing illegal, dahil naman yan maki-koordinar sa PNP. Ayan mga policeman daw, ang pangapunan na yan, pero imposible yan. Ano tamay nagparagamit nin boga? Ano taday nakakaiwas ang iba niya itong mga kababayan dapit sa paggamit nin boga. Diyan nga ni sa Kabusaw, Sampulo. Na nadakop na nagagamit nin boga. Sa Lupi, kunyan, Dua. Tulo sa Del Gallego. Tapos Duwaman Saragay, tulo sa Sipukot, Duwa sa Gaenza, sa Kanaman, Iguanin 15. Tapos sa Milaor, Iguanin 12, tulo sa Minalabak, asin Mayo sa Pamplona, Mayo sa Pasakaw, Maray. Sa San Fernando, 16. Tapos duman sa Bumbon, Siam, sa Calabanga, 27. Sa Kamaligan, 4. Sa Kanaman, 5. Sa Magaraw, 10. Sa Ocampo, 2. Sa Pili, 13. Sa Karamuan, 4. Garchitorena, 4. Sa Goa, 10. Sa Lagunoy, 8. Asin Presentasyon, 6. Duman sa San Jose, 5. Sa Sangay, 6. Sa Siruma, Dakulman, 11. Sa Tigaon, Mas Dakul, 24. Sa Tinambak, 5. Sa Syudad kan Iriga, Dakulman, Iguamanin, 13. Sa Banwaan kan Baaw, kunyan, 6. Sa Balatan, 2. Sa Bato, 2. 3. Sa Buhi, 7. Asin sa Bula, 8. 11 man sa Banwaan po kan Nabwa. Kaya ang total na nadakop na mga nagagamit nin boga nasa 267. Digdisa na po yan sa probinsya kan Camarines Sur. Hamak mo sana yan.
halos kompleto ang mga banwaan digdi po sa probinsya kan Camarines Sur na naggagamit nin illegal na putok ining boga na nagkadarako. Pero higot man ang kampanya kan Philippine National Police dapit digdi sa pagbabawal na maggamit kan boga dakul pa man giraray ang naggamit. Yan ang dakulang kaputan. Dapat kaya kay ni ako para sa kuya personalmente dapat makikoordinar, makikooperar pati ang mga barangay tanod. Itong rayaon sa barangay sinda mismo ang magtagalibot-libot tanganing maaraman kan mga kabarangay kung isay talaga sa barangay ang nagagamit kan illegal na boga. Baka igwa pa nga ni digding mga dahil nagkadarako sa barangay alangan managabos na lugar ma-rekoreda kan pulis garo imposible yan. Ang kampanya ninda ngaya bawal ang paggamit kan boga kadakol kan nagkadarako. Yan ang dakulang kahaputan niya to. Sa bagay an iba mga patago normal kaysa nga magparabakal nin mga kamamahalo na paputok kaya lang delikado. Dapat ang magpaluwas ang Department of Health kung ano ang mga nangyari. Kung piraan na putukan, bako sa nang ang PNP na nagdakop nin mga nagagamit kan boga. Ang dapat maaraman niya to, so mga na-aksidente sa paggamit kan mga illegal na paputok. Ini mga nadakop na sa paggamit kan illegal na boga. Ano ang nangyari? Ano daw may naputukan duman o mayo? Saro po yan sa dapat maaraman kan publiko. Sa taon-taon man baga ginigibo ang kampanya kan PNP na talagang ipagbawal ang paggamit kan mga delikadong paputok. Itong mga halangkaw na kalibre nin paputok. Maski nga na ang kwetis, kung dahil ka kaya mag-ingat, ay pwede ka kaya na masabugan. Ang paghuna kan iba, milita arog sa nakayan, pag nasabugan kan, pwedeng wasakon manan sa imong hawak o lalawgon. Ano babagang mga kwetis ko dyan, pagkakukusog naman. Kundi depende naman kayan sa mga gamit. So, ining bugang ini mga lata. Delikado man ini talagang pag suminabog napasala. Pwedeng radasonan sa imong hawak pati lalawgon. Kaya dapat amay pa ipaaram na bakong ang mga Pilipino po kaya ang salataman kung suarin sa oras na sa kayan mapagirumdum. Haloy na pong panahon yan. Sigan pagirumdum. O panibago na naman bagaan mga bogang ining ginagamit sa illegal na pagpapaputok. Kaya ito, bako ining uso. Ngunyan na uso na problema na naman kan komunidad. Kan barangay, kan pulis. Kung paano masasawata pag araw kayo ning masabat ka New Year, tapos masabat ka na Pasko. Kaya number 1 dyan na dapat pagirumdumon. Itong mga magurang na, kamong mga aki, bantayan ang mga aki. Sabihan kan mga magurang, iyan, delikadong paputok yan. Baka sa hori, magbasol ka mo kung kamo madisgrasya. Kung ang PNP man sanan, maparakampanya, laban digdi, ay managayo yan tatalaban ang barangay. Sa barangay po, kadakol dyan kan mga patagong illegal, minsan.
sa nanganing mga pagparaputol nin kahoy, dahil man nasasawata kan barangay. Kaya karalbo na bagan mga bukid, bako sa naman yung paputok na ini, kasimpleng bagay ka ini. Ang dapat ngunya na kumbaga ngunyan taon 2025 na. Ang barangay, bantayan ang kabukidan. Nagkakakaralbo ng entero, nagkakausa pa po nin pagbaha. Sa barangay, kadakol kan mga illegal man, may mga parahabon. Kailangan man sa mga parahabon ninyo, padakop ni Kapitan, na masabi yan, magkakaaranggot yan, ay sa sunod ng eleksyon, dahil minay kay buboto, Kapitan. Ang rason pati kaya niya ibang yan, ang mga nagpapanghabon sa barangay, mga hinabon, simpleng bagay, kumbaga, arog kan luya, kan tapayas, kan bungkukan, mga panamnon. Di ba, mayo man mga tanom, sige ang pananda. Magugulayon, langka, kung minsan mga sinako ang hinaharabong na langka, ang bungkukan man, mga buro basket sana, ay kasiyahan naman yan. Tapos iba pa sa mga nyog. Ini po ang dapat mapundo sa barangay. Kung talagang ang barangay naghihiro. Magtagalibot-libot ang mga barangay tanod. Bakong mga barangay tagay man po kayan iba. Tapos ang iba pong mga barangay official, siguro natutulirar man ang mga arog po kay ning gibo sa barangay. Diyan nga ni sa Santiago, digdi po syudad kan Irga, minsan grabe dyan na nagpipisar ninyo, bayo man mga kanyugan, ano iba dyan? O ano yan taday nadadakop kan mga tanod, kan mga barangay officials? Sabo manindang darako punta sa sunod niyang eleksyon, ay baka day na kami kayo niiboto. Yan mga simpleng bagay yan, pero ang barangay San Ramon sa Banuan kan Buhi, na nag-iikit na taga barangay Santiago, nadadakop. Ano ang igwa duman sa barangay San Ramon ta nakakadakop kan mga paraabon dyan sa Santiago dahil nadadakop. Kaluyahan po yan kan mga barangay officials ta nangyayari ang arog kayan. Kung talagang ang barangay patawin yan nin kastigo, halimbawa ng habunin bungkukan, magtanong kanin bungkukan, mga 20 bungkukan, magkaiguanin community service, tan iba kahugakan po yan. Bakong rason na nga kami nagtitios mayong kinakakan kaya nangahabu na sana, bako yan rason. Kadakol po baga kan mga programa kan sa tuyang gobyerno, ayuda sa mga nagtitios, kadakol pagiraray kan tios, yan ang napot. Pasa kadakol man kan mga hugakon. Gusto na sana pagparaayudaan kan gobyerno. Harabong magparagal. Yan po ang katotohanan dyan. Ngun yan na bagong taon, dapat yan mabaguan sistema. Kan paggugobyerno, digdi po sa tuyang nasyon. O, ang budget, amak mong nasa lampas 6 trilyon. Ang budget na naman, ang hapot dyan, mapakarahay man daw ang mga proyekto. Digdi po sa tuyang nasyon. Taon-taon bako ng bilyon ang budget kan sa tuyang gobyerno, trilyon na. Pero daiman po napapakarahay ang mga proyekto. It's a peratanan mga para habon sa barangay ta sinsilyo sana yan. Pero ang para habon minsan milyon ang nawawarang kwarta sa mga proyekto kan sa tuyang gobyerno. Kung tul-tul man ang mga nag-i-implementar kay ni ay papakarahayon ang mga proyekto. O ini sanang sa looping ini dyan sa Partikan Ragay, Del Gallego, ano taday napapakarahay ang tinampo dyan? Haloy na yan. Isa yan pwedeng basulon. Ayaw man ibang babasulon dyan, alangan man ang mga taga-iriga. Siyempre, sa mga nag-gobyerno, sa mga nagkakapot, kan distrito, kan probinsya, sinda po bagaan nag-kukonsiger nin pundo, nag-implementar kan proyekto. Tapos po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom.
Manoy Wilbert Wisely po, bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Sa pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo at sa darating na bagong taon, lagi sanang mangibabaw ang pagmamahalan, pagbibigayan at malasakit natin sa isa't isa. Ang hangad po natin, maibsan ang pangamba ng ating mga kababayan, kaya patuloy kong ipaglalaban. Gamot mo, sagot ko. Muli, ito si Manoy Wilbert Wisely. Manoy Wilbert Wisely po, bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Sa pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo at sa darating na bagong taon, lagi sanang mangibabaw ang pagmamahalan, pagbibigayan at malasakit natin sa isa't isa. Ang hangad po natin, maibsan ang pangamba ng ating mga kababayan, kaya patuloy kong ipaglalaban. Gamot mo, sagot ko. Muli, ito si Manoy Wilbert Wisely. Manoy Wilbert Wisely po, bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Sa pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo at sa darating na bagong taon, lagi sanang mangibabaw ang pagmamahalan, pagbibigayan at malasakit natin sa isa't isa. Ang hangad po natin, maibsan ang pangamba ng ating mga kababayan, kaya patuloy kong ipaglalaban. Gamot mo, sagot ko. Muli, ito si Manoy Wilbert Wisely. Manoy Wilbert Wisely po, bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Sa pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo at sa darating na bagong taon, lagi sanang mangibabaw ang pagmamahalan, pagbibigayan at malasakit natin sa isa't isa. Ang hangad po natin, maibsan ang pangamba ng ating mga kababayan, kaya patuloy kong ipaglalaban. Gamot mo, sagot ko. Muli, ito si Manoy Wilbert Wisely. Manoy Wilbert Wisely po, bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Sa pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo at sa darating na bagong taon, lagi sanang mangibabaw ang pagmamahalan, pagbibigayan at malasakit natin sa isa't isa. Ang hangad po natin, maibsan ang pangamba ng ating mga kababayan, kaya patuloy kong ipaglalaban. Gamot mo, sagot ko. Muli, ito si Manoy Wilbert Wisely. Manoy Wilbert Wisely po, bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Sa pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo at sa darating na bagong taon, lagi sanang mangibabaw ang pagmamahalan, pagbibigayan at malasakit natin sa isa't isa. Ang hangad po natin, maibsan ang pangamba ng ating mga kababayan, kaya patuloy kong ipaglalaban. Gamot mo, sagot ko. Muli, ito si Manoy Wilbert Wisely. Manoy Wilbert Wisely po, bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Sa pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo at sa darating na bagong taon, lagi sanang mangibabaw ang pagmamahalan, pagbibigayan at malasakit natin sa isa't isa. Ang hangad po natin, maibsan ang pangamba ng ating mga kababayan, kaya patuloy kong ipaglalaban. Gamot mo, sagot ko. Muli, ito si Manoy Wilbert Wisely. Manoy Wilbert Wisely po, bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Sa pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo at sa darating na bagong taon, lagi sanang mangibabaw ang pagmamahalan, pagbibigayan at malasakit natin sa isa't isa. Ang hangad po natin, maibsan ang pangamba ng ating mga kababayan, kaya patuloy kong ipaglalaban. Gamot mo, sagot ko. Muli, ito si Manoy Wilbert Wisely. Manoy Wilbert Wisely po, bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Sa pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo at sa darating na bagong taon, lagi sanang mangibabaw ang pagmamahalan, pagbibigayan at malasakit natin sa isa't isa. Ang hangad po natin, maibsan ang pangamba ng ating mga kababayan, kaya patuloy kong ipaglalaban. Gamot mo, sagot ko. Muli, ito si Manoy Wilbert Wisely. Manoy Wilbert Wisely po, bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Sa pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo at sa darating... Berry Gold with lutein. Ang iBerry Gold na may 10 mg lutein, isang makapangyarihang antioxidant. Nakakatulong ito maprotektahan ang iyong mata mula sa pinsala. Ang lutein ay nakakatulong din sa ating paningin tuwing gabi at mabawasan ang panganib ng age-related macular degeneration.
iBerry Gold with lutein. Mabibili sa Mercury Drug nationwide. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos! Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m.
Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, cool body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Sa inman na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguana kitang 49 minutos, makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Sabi digdi, pamilyar ka mo sa mga generations kung sain ka mong taon. As in, anhapot, batang ano ka ba? Sabi digdi, greatest generation roughly, 1900 up to 1924. Na silent generation pala, 1925 to 1945. Tapos ini pong baby boomers, 1946 to 1964. Generation X, 1965 to 1979. Tapos ang millennials, 1980 to 1994. Niman pong Generation Z, 1995 to 2012. Generation Alpha 2010 to 2024. Kaya sabi digdi, welcome Generation Beta era. Tapos ini pong pagirumdom ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ang mga opisyal asin na empleyado kan gobyerno para sa tultol na paggasto sa pundo kan banwaan. Kasunod ini ka na pagpirma sa 2025 national budget na nagkakantidad niya na 6.352 trilyones de pesos. Dakol na naman ang kukurakoton kan ibang mga koraptong opisyal sa tuyang gobyerno. Sinabi kan Presidente na gamiton nintama ang pundo asin siguruho na mapunan tulos ang mga proyektong pinagtagamahan kay ni asin mayong masayang dawa sarong sentimo nagray na kintana. Problema, dahil man sinasayang ibinobol sa kan iba. Puan masiguro subuot na mapapasiring sa tamang serbisyo ang mga pundo asin maipagpadagos ang mga programa kan gobyerno na nagsususog sa Philippine Development Plan 2023 up to 2028. Sabi pa kan Presidente, sa kuyang mga kaibahan sa gobyerno, gusto kong ipagirumdom na sa tuyang trabaho sa banwaan. Gamiton tanin tama ang pundukan sa tuyang banwaan, siguruhon ta na tulos mapunan ang mga proyektong napupunduhan asin matapos ininin nagsususog sa programa sin pundong pinagtagama digdi sigun pa sa Presidente.
ray na kan pinagtataram kan sa tuyang presidente kundi ang mga nakapalibot man pababa hinda kung magsunod man ano ba po digdi dahil man nagsusurunod yan ang masaklap kaya dawa nung pangapudan kan presidente kung ang mga nakapalibot pababa ang gibo baka uman dahil man nagsususog sa pinagsasabi kan sa tuyang presidente yaon po dyan ang problema tan pinaka problema kan sa tuyang nasyon ang grabing korupsyon na ito pa po kanser na sa gobyerno ang daing hotahot na pangungurakot kan iba pong mga opisyal kan sa tuyang gobyerno yan ang katotohanan dyan magayon ano beto kan sa tuyang presidente kaya lang ano daw itong mga nakapalibot sa iya tol-tol daw ang gigibuhon maray so tol-tol pero suba kung tol-tol ang mga gibo kurakot ang isip magpayaman sa puder yan ang problema kan sa tuyang gobyerno kan sa tuyang presidente sincero sa iyang mga itinataram pero ang mga nakapalibot sa iya mga bolero yan ang problema po sa Riyon kan Bicol may saro subuot na alkalde ka na sarong syudad an pig para taraman sa mga barangay officials ta pag dumampalan kay ni yaon duman so kalaban na babae sa pagkaalkalde ang goton dan alkalde ini ta ano nga yaon yan digdi mga abrasa man da, kung dan pag-abrasa da, talagang higot, anggot. Ansisti ta, binayaan da sa okasyon, pigparataraman si kapitan, sa kaso ibang mga barangay officials, ay ano man na ugali yan, kan alkalde, pag-arog po kaya. Pero desperado baga, pag-arog kaya ng mga nagdadalagan sa politika, dapat sport. Sabi nindo, ang kalaban nindo, maluya. Milita babae, mayod ang kwarta. Ay inda, kaya minsan ang politika nambabraso kaya, digdi daw sa tuyang nasyon, igwa pong mga politikong mahilig mambraso. Gusto sindana sanan masunod. Pong arog kaya ng politika glaog ka mo sa mo politika dapat maging sports na kamo kung narog na kaya ng mga politiko digdi sa tuyang nasyon ay abang iisog na masakit yan na magpara eleksyon kung bakong sport ang mga politiko pag madumampalan sa okasyon, pagpaparataraman ang mga barangay officials kung dahil siya naunrahan ay pambihira. Dapat pala siya sanan pagparaimbitaran ay ano man. Kapitan Manda kaya inapudan si Mayor. Mayor digdi sa sarong syudad sa Riyon Cambicol. Kaya magdigdi ka. Sa pag-abot da, sumakalaban ng yaon duman sa inuta na sa okasyon. Big para yamyaman so kapitan sa kasi ibang barangay official ay fantisima. Nag-isig na ngod pag-arag ka na mayor. Ay
pambirang buhay tapo yan. Pag-arog na kanan mga dalagan sa politika. Kaya di magparalaog-laog ka mo sa politika kung arog kayo ng mga gibunindo abang iisog. Pero na ka mga tulisan. Pero may pinagmanahan man kaya. Sabi nga ni Kayan, mana-mana sana yan. Yung mga yaon kaya sa taas na pinagmimirar niyang sinusunod niyang kumbaga Diyos na. Sa batalyanin politika, digdi po sa Rion kan Bicol. Arog man kanan pag-uugali. Dahil pahiling na bilang sarong politiko, pinapahiling ta na kita mga pudiroso na, ay sala po yan. Nagsepag nangod. Dapat ipahiling ta ang tamang pag-uugali. Sa masakit po yan, pag-arog na kaya ng mga politiko sa tuyang nasyon. Tawanganan presidente kan Pilipinas, dahil nag-aarog kayan pag nadyan sa okasyon. Minsan ay kumabasol ang iba na pag ang pagmerar pag abot sa politika iba ang gustong sabihon ang meaning kan politika ngaya puputikang ka lilibakong ka titikasong ka kakkanan ka masakit po bagang pagparaisipon pag-arog na kayo ang dalagan kan politika niya to sa Pilipinas. Bagay bako yan makangalas ta si Tatay Digong ngani kan pag panahon na si ang presidente pagpapatayin yung hindi sumunod sa kampanya laban sa illegal na droga. Ito na po pag-arogon, anarog kaya ng mga estelo sa politika na una mo kita na sanaan marhay, mao, digdi po sa kinaban. Ang Pilipinas, tul-tul man na nasyon, kundi ang mga nagpapadalagan, kung minsan, mga sawarang. Yan po dyan ang problema. Sa konsinda nga ni mismo na dapat magpasunod, dahil nagigibunin tama. Kansendang mga pag-uugali ay ano pa daw, so mga simple sa nang namamanwaan kan Pilipinas. Siyempre, ayun, presidente tangani nga, maayo ng ibang tinaram kan panahon, pagpapatayin. Kumbaga, mga aki pa nga ni, na obserbaran, nadadalan, anarog kan aktuasyon, makahirat sa mga masunod na henerasyon, pag-arog po kaya na dalagan ka na Pilipinas. Kita ire-respeto maski kan ibang nasyon da kung arog kaya na sa tuyang mga leader kapasil na sanang magparataram nin kung ano-ano arog ba kay Vice President Sara Duterte sa iyang akyo sa iyan mama na siyempre sa iyang magurang na kung tultulan pasunod kan magurang ay di maray man so papautob kayan mamama naman kayan. So, tamang pag-uugali. So, tul-tul. Itong sabing may good manners. Yan, nagluluwas ng tunay na ugali kan pamilya Duterte. Vice President pa sana po yan. Pero, iba na tulo sa hero-hero ni Vice President Sara Duterte. Ito na po yan pag-arogo. Naniba po mga politiko sa Pilipinas, pero inaarog pa na istelong ini. Ang paghuna ninda, milita sinda tamay mga alalay, poderoso, sindanan paghiling ninda sa indang sadiri, hadi. Ay pambihirang buhay tapo ini. Pag-arog ka yan. Para po kitang 2 minutos makalampas ang alas 9 na pagkaaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang. Antes po kita. Yan na pala na. Inaabot na kita nin oras at ang bagong taon. Maalamasa kita.
Evan niya to sa lado technical si Chave na obra, sa information si Ricky Sagayap, duman sa transmitter si Chief PSD Jimmy Guanzon. Kaso bago, solo-solo na nagpaabot nila informasyon ngunya na New Year si Glenda Biares. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daisawang.